Ja sam imao samo pištol. I talijanku, staru pušku i pucao mi je svaki treći metak. Ispalio sam 10 metaka s talijankom i raspala mi se puška. Gore mi, u rukama mi se raspalo, znaš, razvalila se. Ja sam i vičem njemu, jebem mu, neću, vičem tu četniku, svašta i pucam pištolom i zove cijela nanj. A on kaže, bre, gore okreni, bre. I onda mi je sastavio jedno 10-15 da me umiri. Pravo one stijene gore, ispred nas, ali nas je Bog sačuvao, imali smo stijene ispred. S pokojnim Žarkom i sa Andrijom Obranom su dogovorili da krenem ujutro prema kamionima. Ja nisam mogao odoliti da ne krenem. Iskreno rečeno, bio sam bez puške, čak sam bez puške išao prema tim kamionima. Nismo očekivali, otvoreno rečeno, nikakav otpor, jer bili su svi na licu mjesta mrtvi koji su bili u kamionima i koji su bili vozili, koji su sjedili pozadi. Mještani koji su držali prvu liniju skupa sa policijom, vratili se s prvi linija gore, više nije se moglo ostati. I onda su naletila ta dva aviona Galeba koji su raketirali magacine municije, nije municija nego eksploziva. I tad sam prvi put pucao na avione. Bilo je užasno. Ljudi su doista bili isprepadani i nažalost imali smo već i prve žrtve u večernjim satima. Prvi je poginuo Vicko Runje, tad ispred hotela Admiral. Ja sam baš sa još jednim kolegom smo ga nosili, mislili smo da je još uvijek živ u ambulantu, no nažalost već je bio preminuo.